Вичкоясӧс пыр строительствоыс, медым ставыс ӧткодяліс. И медым медся кос, медся бур местаын. И вот мама кыдзи висьталіс, мый вичкосӧ татчӧ карӧмаӧсь. Ыджыд лун водзвылас, войнасӧ сэк пӧжасьӧны да мӧдас вылас каӧныс. Даже пидзӧс йыланыс калӧмаӧсь, вот тайӧ увсяньыс да кытысь калӧмаӧсь няйт кузяыс, видзӧдлы да, апрельын сійӧ кор овлӧ, да медым грехнысӧ замолитны. Няшаса вичко и збыль зэв мича инын сулалӧ. Татысянь тыдалӧ помтӧм, дортӧм парма да Печора ю. Сійӧ вӧчӧ кытш сикт весьтын да водзӧ нуӧ васӧ паськыд саридзлань. Тасянь кыр йывсянь дзоньнас сиктыс воссьӧ. Кужӧмаӧсь тай важӧн стрӧйба улад местатӧ бӧрйыны. Ну, а вичкоыс миян, значит, стрӧитӧма, освятитӧма вӧлі 1891-ӧд воын. Историяыс вичколысь исследуйтісны челядьяс, руководительыс вӧлі учитель географии Логинова Вера Владимировна, выступитісны районнӧй конференция вылын, значит, и ставсӧ, и мый ме кӧсъя висьтавны, мый вичкоыслӧн миян Няша храмыс 2 июля. Освятитӧма 17 января 1891 года, а 2 июля, сы вӧсна мый освятитӧма, значит, иконой Божьей Матери, Ахтырской Божьей Матери. А сылӧн, кыдз день рождения висьталӧны, корсянь сійӧ 2 июльсянь. Тайӧ пу вичкосӧ лэптылӧмаӧсь 19-ӧд нэм помын на. Ӧткодявны кӧ Изьва районса мукӧд важ пу вичкояскӧд, Няшаса Ен керкалӧн керъясыс медся на бурӧсь, зумыда на ачыс сулалӧ. Но служба нуӧдны тані оз позь, колӧ дзоньтавны. Надежда Николаевна Ускова тӧдӧ унатор Няшаса вичко кындзи став сикт йылысь. Оз нин ӧти во сійӧ туяв сиктса велӧдчысьяскӧд чужанінсӧ. Кык легенда серти. Первой легенда серти артмӧ 1780-ӧд воын. Местностьыс, местечко Няшабож, мӧдар берегас вӧлӧма первой. А сэсся шонді морӧс вылӧ ведь колӧ медым муяс вылас нянь быдмис, и вуджӧмаӧсь Таладорас. Ну а на карте сійӧ лоӧма в 1846 году. Няша бӧж, тайӧ ил няйтыслӧн помыс. Вот мунан кӧ Кычкарӧ или кӧ пиын вӧлі, зэв ёна кор зэрас няйт. А миян кытчӧкӧ ваыс мунӧ. И дзик кос. Даже мунан да. И вот та вӧсна няйтыслӧн бӧжыс. Няшаын коркӧ вӧлӧма катеръяс вӧчанін. Сійӧс восьтылӧмаӧсь 20-ӧд нэмса 30-ӧд воясын на. Сэкся кадӧ Печора бокын зэв ыджыд предприятие. Надежда Николаевналы аслас велӧдчысьяскӧд удайтчӧма унатор аддзыны Няшаса суднояс вӧчанін йылысь. Тайӧ ыджыд труба тыдалӧ. Ага. Ыджыд труба — тайӧ садикыслӧн. Зелёнӧй. А сылӧн вадорлас дорӧджык сэтӧн судоверфьыс вӧлі. Ага. Сы бӧрын вӧлі гараж. Ну, висьталӧны, мый мыйкӧ удобнӧй сэтысь акция, ну да, сійӧн. Да, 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 удобнӧй алькӧс. Мыйкӧ алькӧс топыд муын сэтӧн лыа. И сійӧн сэтчӧ вольмасьыс вуджӧдӧмаӧсь татчӧ судоверфьсӧ. Миян мама вӧлі сійӧ уна кад уджаліс сельсоветын секретарӧн, председательӧн. Ну, вӧлі сельпо предӧн, колхоз предӧн робитіс, и сійӧ йӧзсӧ ставсӧ тӧдіс, ним, фамилия, отчество, даже год рождения, числосӧ тӧдіс. Меным сэтшӧм вӧлі удивительнӧ, и ме сылысь вот юасьны куті, сійӧ висьталӧны, челядьсӧ сэк нин ме новлӧдлі, 77-м ме локті эстчӧ робитны. И сэк нин группаясӧн вайӧдлі мама да айӧ дорӧ. Потому что найӧ судоверфьын заводитісны робитны, 42-го года мама робитіс, 43-го айӧ татчӧ локтӧма Бакурысь, ФЗО помалӧм селӧсӧ. И вот до того ме сэтчӧ историяас, Няша историяас пырӧдчи, мый ог вермы остановитчыны. Кӧть мукӧддырйи времяыс абу нин мыйкӧ карны, а всё равно и челядьыс зэв ёна интересуйтчӧны. 2005-м ми босьтім архивнӧй документъяс Ижмаысь, 640 карточек. 640 карточка босьтім. Именно судоверфьын робитысьяслысь. Менам презентацияыс тэн выйым тоже. И сэтӧн тӧдмалім ми, кытысь волӧмаӧсь, национальностьыс, кутшӧм профессия йӧз робитісны судоверфьас. И сійӧ миян тайӧ на первый сынок. Ме детствосянь помнита, мый ми кылысим общӧй баняын. Мамаяс судоверфьын кӧ робитісны, значит, миян асланым баня эз вӧв. Унаӧн сэк эз вӧв. И прачечнӧйын висьласьны ветлім. Даддьӧ пуктам мыйкӧ, и прачечнӧй кыдз городскӧйяс. Пывва локтӧ, кӧдзыдва локтӧ. Сэсся ӧнна синвӧдзам, вот и тайӧ дзоля будкаясыс кытчӧ кульчим. Мый вӧліс. Но сьылавиыс да, ставыс вот сійӧ, тайӧс ми составитім план местности, позьӧ висьтавны, да, пӧрысьяслӧн висьталӧм серти. Но мый сюрӧ именно на памяти, кузницасӧ. Даже узкоколейка вӧлӧма? Узкоколейка, но вӧлісны керсӧ. А сійӧ ставсӧ. Узкоколейка? Узкоколейкаяс абу, а выйым берегас, кор ваыс чинӧ, выйым пыдӧсыс баржаяслӧн. Унджык сиктса олысьыс важӧн уджаліс баржаяс вӧчанінын. Да и не сӧмын татчӧс олысьяс. Няшаӧ локтӧмаӧсь страна пасьталаысь. Велӧдчысьяс туялӧмаӧсь, Россиялӧн кутшӧм пельӧсысь йӧзыс волӧмаӧсь. Артмӧ, медуна уджалысь воӧма Архангельскысь. Надежда Николаевналӧн рӧдвужыс тшӧтш тані уджавлӧма. Пӧльсӧ судоверфьсянь босьтлӧмаӧсь война вылӧ. Сэні сійӧ и вошӧма. Кодкӧ локтӧма миян асланым висьталасьӧ, мый аддзылӧмаӧсь палуба вывсьыс босьтӧ мужиксӧ, Александр Васильевичӧс. И бабӧ висьталӧма, мый ме ог верит, медым сійӧ семьясӧ вермис кольны, вежны мӧд вылӧ. Ловъя кӧ вӧлі, век нин локтіс. И сідз до конца мыйкӧ карӧма, кольӧма, мый ловъя кӧ вӧлі, век нин локтіс. Сэсся пыр без вести, без вести, бабӧ, конечно, кыкысь запроситлӧма, сэтӧні выйым тоже мый запрос вылас ответыс волӧма, мый Москваысь да сійӧ быдлаӧ гижлӧма. Но некутшӧм ответ бур абу волӧма, но письмӧ волӧма кык. Значит, ӧтикӧс Ленинград дорын тышкасьӧны, мый кровопролитные бои, сад роч вӧлі да гижӧма, мый выживем или нет, не знаю. Некымын во сайын поисковӧй отряд аддзӧма Надежда Николаевналысь пӧльсӧ Ленинград областьын кодйысигӧн. Киас салдатлӧн вӧлӧма карточка гортса адресӧн. Шуӧ, удайтчӧма морт ногӧн дзебны сӧмын 60 во мысти. Мыйла на тӧрыт висьтала: мама, нин бара 8 часӧ пышйи. Ме висьтала, 8 часас ог мӧд петны, ме 8 часов, ме уже школаын. Тон неуна задержитчышті. Так, 374-ӧд уджысь, ребята, гижам сӧмын лыда кывъяссӧ кывйӧн. Кывйӧн. Цифрасӧ кывйӧн. Гӧгӧрвоанныд, да? 374-ӧд удж. Коді помалас? Лыда кывсӧ, сӧмын лыда кывъяссӧ кывйӧн. Да. Надежда Николаевна велӧдӧ коми кыв да литература. Школаын уджалан стажыс 41 во нин. Наысь 18-сӧ директоралӧма да 7 во завучӧн уджалӧма. Уджсӧ ассьыс ёна радейтӧ да пыдди пуктӧ. Сы вӧсна, гашкӧ, и челядьыс окотапырысь урокъяс вылӧ ветлӧны да нӧшта на и туялан уджӧ пырӧдчӧны. 112-ӧд лист бок. И кутшӧм группаӧ пырӧны, кутшӧм тэчасъяс. Тэчас ногыс. Кутшӧм миян эм? Простӧй, сложнӧй. Так, и тэчаса либӧ? Кыв тэчаса, шусьӧ, тэчаса. Либӧ некымын, либӧ тэчаса, либӧ составнӧй, да, рочӧн? Удж дорӧ радейтчӧмсӧ Надежда Николаевналы удайтчӧма и аслас челядьлы сетны. Кыкнан нылыс тшӧтш школаын уджалӧны, завучӧн да директорӧн. Языкыс миян велӧдчӧ комияслӧн кык пӧв. Синтаксис пӧшти ӧткодь. Морфологияыс пӧшти тоже ӧткодь. Кык пӧв ӧтиксӧ велӧдам. Разбор предложениесӧ тоже. Ни ӧтик на эз откажитчыл сідз медым. Эз мӧдныс категорическӧя волісныс, роч мыйкӧяс, ме налы убедительно висьталі, поймитісны. Мыйла миян ЕГЭ быд во сдайтӧны, оз вӧв сдайтны. Ме веськӧ, ну, мӧдлі поступитны роч кыв да литература, потому что зэв ёна любиті литература, но поступиті, попроситісны коми группа вылӧ, 10 морт вӧлі. И ме согласитчи, и ог жалит. Сійӧ, во-первых, аслад роднӧй. Сійӧ, во-первых, связан, сёрнитан ас йӧзыс дырйи да произведениеяс верман йитны. Ставсӧ, ме, например, став событиесӧ йита. Вот, Федя Мелехин, детствоыс война кад. И вот местнӧй йӧзкӧд сёрнитан да, ведь сэтшӧм жӧ йӧз олісны. Сідз жӧ челядь рӧбитісны 14 арӧсӧн. Коми литература, шуӧ Надежда Николаевна, зэв матын сиктса йӧзлы. Ӧд гижысьяс миянсьыным олӧмнымӧс серпасалӧны асланыс гижӧдъясын. Лыддян да быттьӧ став геройыс тӧдса, матысса. Велӧдам ведь «Изьва гызьӧ му вежӧмсӧ», романъяссӧ, Яков Рычевыслӧн, в основном, да, тоже на данных исторических, сійӧ жӧ сёрниыс тоже важ йӧзыскӧд. И вот кыдз Изьва ю бокысь, Няша ю бокысь, сэтӧн, ой, Няша сикт бокысь. Вот кыдзи ББЖ кӧрталӧмаӧсь да сэні геройыслысь мамсӧ кыскалісны, медым повзьӧдны. Сэні историческӧй событие гижӧма романыс ставыс. Трилогияыс Яким Ефремович Рочевыслӧн. И челядь зэв интересуйтчӧмаӧсь, лыддьӧмаӧсь прям Няша, Няша, Кычкар. Сэні Няша да Кычкар сідзи гижӧма. Сюзяиб Сизябскыс, значит, юса Ижмаас, и Макла Мокчаас. Сійӧ историческӧй, позьӧ висьтавны. Некымын во сайын коми кыв велӧдан жырйӧ котыртӧмаӧсь быдса музей. Ставӧн ӧтвылысь чукӧртӧмаӧсь важ кӧлуй. Сиктса серпасалысь мичмӧдӧма классӧ, петкӧдлӧмаӧсь важ керкалысь пытшкӧссӧ. Сы вӧсна историческӧй гижӧдъяс лыддьигӧн и збыль быттьӧ важ кадӧ веськалан. Ну вот, бӧрзис этша водзӧ вылӧ. Даже тӧдан, вот кыдзкӧ сьӧлӧмыд рад. Вот тайӧ ми висьталі керкасӧ заводитіс Андрей Михайловичыс вӧчны, мича керка кадӧ. Ӧні ю кузяас ми кутім ӧтдорӧ ветлыны. Пыжъяс, тайӧ крытӧй пыжъясыс лоисны. И сэсся старайтчӧны, а кор рӧспута, бара вертолётыс тоже ветлӧ ӧтдорӧ. И йӧзлӧн кутшӧмкӧ лоис отдушина. Но зэв ёна, каждӧй мыйкӧ надейтчам, мый коркӧ постояннӧй туй, 17 километр али мый ли, только миян машиннӧй туйыс, кодӧн ветлӧныс. Твёрдӧй, мыйкӧ сыа, да вот сійӧс быд депутатлысь корам, быд главалысь района. Но некод миян пока сійӧс оз вермы карны. Ну да. Гашкӧ, коркӧ кӧ нефтьӧдзыс кытысь нолӧны нефтьсӧ, сыа выйым туйыс. А миян неуна и пырыштӧ. Кык шор сэтӧн, наверно, Сьӧд Ёльыс да Вольма юыс, и вот сійӧс мостъяссӧ колӧ. Миллионъяс висьталӧны. Огненная земля. Няшаыслӧн мыйла выйым, ну, наверно, сэтшӧмъяс зэй сбойяс, зэй винёлӧсь и тэрыбӧсь. И збыль, няшасаяс важысянь нималісны збойлунӧн. Да и ӧні на збойлунныс некытчӧ эз вош. Сиктыс эськӧ бӧръя воясӧ ёна ичӧтмис. Удж абу, унаӧн мунісны. Но эм лача, мый бурланьӧ на бергӧдчас олӧмыс. Надежда Николаевна ошйысьӧ, Няшаын пӧ выль керка заводитісны лэптыны. Бӧръя 10 восӧ татшӧм дивӧ сиктын эз вӧв. Да и важ вичко, гашкӧ, ӧдзӧсъяссӧ восьтас. Сиктсаяс тай ёна та вылӧ надейтчӧны.